Phakathi. Hey, molweni mama kwakhona. Molo sisi. Hey, angisalanga mama baloku sisuke ecaweni. Ewe. Wona ngiqonda ba andizukwazi kwakuyofika endlini. Ewe sisi. Ngidibana noAmanda lo apha endleleni. Ewe. Undixelela umhlola. Hayibo. Ophu umhlola. Uthi ucofe ngumfundi. Hlala phansi sisi. Yini? Into enjalo mama. Ukumcofa oku? Ewe, uthi umcofile. Oh yini pastor ungenwe into. Yaqoma mama andinokwazi ufika endlini mandivele ntsose size apha kuwe. Masingahlali sisi. Masiye emission ngoku. Yilento ngifuna abanye. Yilento ke nami ndibangela into bana ndingabisa yana sendlini. Sivele size apha kuwe. Masishaya iqhume. Ipictures yam phambi nqani. Konake. Masihambe sisi. Sambe mntana, sambe. Ngeke kaloko. Yamana. Nithi kutheni nithi ngicofe umntana? Ndidibana naye phi lo mntana? Sidibana phi? Yenzeke phi lonto? Bendilapha ekseni ukuthi manje zokuhlambela impahla. Yithi. Uzohlamba impahla. Ngokunxibe kanje khona ukunxiba kukanje. Khawume mama. Kuwe umcofi mos. Khawume mama. Khawume mama. Mama sihlalo. Nansi indaba. Makhosikazi. Ingathi aniyazi lento nizele apha. Apha mna. Lento nize nayo intsoma ndiyale nithetha ngayo. Akanawukhala umntana. Chinthi. Acinga khala. Yehova izako kwakho Yehova izako kwakho athuke nonyana. Yintoni le ndikuyo namhlanje? Ukutyhola kuba kutheni? Niyayiqonda into yoba ndiyinceko kaNkulunkulu nje mandisana nabantu. Engenamfazi. Utheni uzubizo lusana uba luzokwenza iwashing mfundisi. Le pasta uyazibona phasi lo mntwana ezokubisa ngale mpahla akanakusikela. Ebona ngendlela anxibe ngayo kanje. Mama, lilungelo lakhe. Mama, undijongile kakuhle. Ndikujonge kakuhle, ndijongile. Uthetha xa undijongile ndingenza into efana nale uyithethayo. Olusana lungakusuka ngantoni uAmanda. Ungasuka nje uAmanda suka athi pasta ebantwini bonke suka athi pasta. Mani, ngeke lo mntana unobunedemon. Ingqo. Ngeke. Akanademon. Ayikho lento nize ngayo apha. Yemfundisi, ingathi undisakude. Makasambe mntana, masambe amapoliseni. Yamadoda. Ayikho la into ndize lapha. Suka, ndimka kuloo nkonzo. Ukhangele lento. Kufuneka unxibe kanjani umntwana? Uyamhambazela umntana. Kufuneka unxibe kanjani? Uhambazela umntana. Nibafundisa baba banxibe kanjani? Sondela kuba ngumzali mama usihlalo. Kanti wena umfundisi wethu Uthatha ngathi akazalanga. uyazibona Uthatha ngathi akazalanga uzawulala ubaliwe mfundisi. Uzawulala ubaliwe. hayi siyahayi oyena umuntu uzakhonza nobabili yabona uzakhonza nobabili animhloniphanga uzawuseka na umhloniphanga siyahamba kwakule cawu ungazihloniphanga indoda kaThixo ke indoda kaThixo indoda ufuna ntoni wena kuqala apha ibhizi umama usihlalo umama njani Mama. akekile Mama. yo Into aninangani benize ngayo iphelile ngoku. ayiphelanga iyaphambili uyaphuma wena apha Cela uhambe mama. uyaphuma apha Yamadoda. Nithaba mama banjani? uyayibona lento ndandiyithetha kuwe ukungabi namfazi uyakubona ngoku awunamfazi awunamthetheleli ndikhona ndingelo khangela ndikhona ndingelo andikwazi umthetho wakukhangela ntoni ngoba ndikhona ndingelo Imalo kaloku mdala nje la. yo ndimdala ntoni Uba bekuthiwa ngulaa lo unxibe iskate esiblue. lo notoro tyuphuma laa nto ndicela yona lele sibeka indaba ayibheka apha kangela nangoku ndikutsho kwanesidima baphuma bahamba abafazi uba bendingekho ubuzawuthini ndithe ndimthatha mna lo mfundisi khona Makaloku. yo Makaloku. baseza kufumana Ingathi abafazi uthanda undiphazamisa nawe ngoku. Ingathi uthanda undibhidisa nawe ngoku. baseza kufumana abafazi uba undiyekile mna iminyaka 5 khangela andinandoda mna ke bendicinga uba noko ndenzela uba ube nesidima ukwazi ubuhlonitshwa apha enkonzweni Kaloku noko. Mdala. Uli-reject kaloku. hayi kaloku awunothi ndili-reject ke noko ndagqiba ukuhlangula ngoku usengxakini ngoku Xolo mama, xolo. Ndiyaxolisa ke noko ngothetha ngohlobo. Uba ndikukhathaza ndiyaxolisa. Kodwa ke masiyithethe inyani noko.
kodwa ke uli-reject nje. Oh, usaphinda futhi usaqhubeka ukuthi ndili-reject. Kaloku andithethi Okay, mandikushiye. Bendigqiba ukuhlangula ngoku, ndizoke ndikubone uzohlala wedwa ke kule cawu. Ya, uzawundicinga kodwa. Yima kaloku andithethi kakubi. Uzawundicinga kodwa. Oh, ndizayithina kanti lamakhosikazi madoda. Xa inovela uba le nto nyhani ndiyenzile. Hayi, lingavele litshone emini ndiyakuxelela. Inoba ifuna uthwana le nto madoda. Funeke ndizame ukucinga ngokukhawuleza uba ndingazikhupha njani kule nyula. Thixo, yabona le nto fana umane usenza nje. Ungasebenzisi ingqondo. Sistress enzasithina amadodezi. Hey, naye lo mfazi ndengezela istress naye lo uqhopho mapha. Nabafazi nabo bathi beza neyabo into. Ndisayithina bethunana le nto.